Yan o, nakita ko siya ng tao. Yan yun, nakita ko siya ng tao. John Regala ito. John Regala. John Regala. Natuan, Samar. Kontrabidahon. Tiga. Malanang gila ka din mga musician sa Northern Samar. Hindi na. Hello. Nagkirita na kami. Hello. Nice to meet you again. Okay, si Rachel. Si Joy. Anong mother? Ato na i-bless na lang food. Okay, so again, Ginoo amon gipapangaro sa imo. Na imo man inibendisyonan nga amon nagdagdaginot. Ang mga pagkaon nga amon na preparar sa pamilya. Nga amon ini ipapabay sa itong makanhiman. Sanglit bunga, sang talong, ng pamaturuto, sang tao, imo kami amo niyan ini pagsasaruan. Sa pagpasalamat sa imo, waray hunong na pagkamahimatan. Ginoo, amon manliwat ginaangko at tunwaray yan na pinangangaan. Pinapangaro naman ini tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sige, bon appetit. Jerry Boys, organista. Adia, si Sidoy. Wala ka mahihirit pa. Ako na ini. Okay, Fox. Adi na kita ha. Adi na nagsisitting sa atong musician to iyo nakikita sa mga video ko. Adi na. Itsay mang kuno. Sirap na no. Kamuti. Taura signal kaya. Bago mga organiko, Migo Sidoy. Ayan ha. Continuation, kanina kay sitting pa, sit up. Rachel, yan ha o. Edi ha, si Rachel yun ha, si Rachel o. Ini na ko da. Ako, ay na niyo pagpairitahan ako video kay. Ore, are. Ayan. Enjoy your lunch, everyone. And also the music, syempre. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. The one who said she'd rather be alone. If you could only see me now, if I could hold you now, just for a moment, if I could really make you mine. Looking back and looking for the freedom of Yan, my yan, yan. choice. My favorite, kasama kay kayo. Lying now, moving on together. Ito, yan. You can hear me now. I'm singing songs mamaya na, ritmik. alone at night. Yan, muron. Dreaming of the arms that held me tight. You could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom. Subscribe and like.